أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, вайна ма-хаъара, вай тахана рогӀера дарс ду, тӀарикъат дуьйцуш. Хьадахьаш дара вай дарсаш, тӀаьхьара хилла долуш долу вай дарсашкахьа, вай хилла долуш долу къамел стенах лаьцна дара аьлча, оцу тӀарикъатехь хилла болчу нехан, и тӀарикъат дахьаш баьхкина болуш болчу эвлаяаша вайна хьехна хилла долу гӀиллакхаш. Уьш хӀун гӀиллакхаш дара? И гӀиллакхаш мичахьара схьаэцна дара? Церан бух хӀун бара бохуша, цунах лаьцна къамел ду вай хьадахьаш дерг. Иштта цунах хӀоьттина тахана а вай къамел дӀахьур ду вай. Оцеран гӀиллакхех коьрта долуш долу 11 гӀиллакх. Вай хьалха ма-аллара, пайхамар гӀиллакхаш дагардина вай дер доцуш, оццул дукха хаза гӀиллакхаш долуш хилла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цундела оцу пайхамарийн гӀиллакхех хьаэцна долуш долу гӀиллакх тӀехь доьзна а, доьгӀна а хилла эвлаяийн тӀарикъат а. Цундела вай царех коьрта долуш долу 11 гӀиллакх хьахийнера, 12-гӀа долуш долу гӀиллакх хӀун дара аьлча оцу тӀарикъатехьа: ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم تقديم أعمال الآخرة دائما على أعمال الدنيا. Дуьненан белхалла а эхартан белхаш хьалха бахар. Эхартан пайда алсам лахара хӀокху дуьненан пайданалла а, тӀаккха ламаз, масала, вайна ма-хаъара, дуьненна а, эхартана а пайда бу-кх ламаз. И дан дезар, шен хаа а хууш, и дага царна къобал а дина, шен ийман царна и чӀагӀдина деш волуш волу стагана. Цундела кхидолуш долчу массо а хӀуманалла а Ӏибадатехь совбовла гӀортар, Ӏибадат дукха дар, парз Ӏамал дӀа а туьттуш, кхин йолуш йолуш йолу Ӏамалш хьалха ца яхар, оцу ламазехь къахьегар церан гӀиллакхех гӀиллакх дара хьуна иза. ХӀунда аьлча хьадисул къудсехь а вай пайхамар Дала боху аьлла, Жабраил-малико шена дина долуш долчу къамелехь дийцина-кх, уггара Далла дукха езаш йолуш йолу Ӏамал, Делан лай Далла герга вуьгуш йолуш йолу Ӏамал и хӀун ду аьлча, Дала парз йина тӀейиллина йолуш йолу Ӏамал ю аьлла. Дала парз йина тӀейиллина йолуш йолу Ӏамал. Оцу парз Ӏамал царний, оцу парз Ӏамалехь нисса а лой, цул тӀаьхьа суннат Ӏамал яр царний Далла герга хила волало и Делан лай. Оцу суннат Ӏамал царний Далла герга хила и волавелча, цунна дӀахьажуш болуш болу бӀаьрг а Дела хуьлу цунна, ладугӀуш долу лег а Дела хуьлу цунна, лебеш болу мотт Дела хуьлу цунна, кховдуш долу куьг Дела хуьлу цунна, цо ловш болу ког Дела хуьлу цунна аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И бохург хӀун ду аьлча, оцу Ӏамалехь и нисвала а волавелла, парз Ӏамалехь цкъа нисвеллачул тӀаьхьа, юха суннат Ӏамалшкахь са вала волавелча. ХӀунда аьлча, хӀинца цхьаболчара олу-кх, шайна ца хуург дуьйцучара, масала, оцу эвлаяийн некъана а, тӀарикъатана а инкарло еш болуш болчу наха хӀун олу, Дала парз йина йолуш йолу Ӏамал йичарна, кхин йолуш йолу Ӏамалш я ца еза, уьш я ца оьшу, уьш яр тӀехь дац, олий. Оццул а динехь нийса боцуш болу кхетам кхин хила йиш йоцуш, оццул чӀогӀа галбаьлла кхетам бу иза. ХӀунда аьлча пайхамар санна, Делан салам хуьлда цунна, Дала парз йоцуш тӀейиллина Ӏамал тӀехь пайхамар санна сутара стаг ца хилла кху дуьнен чохь цхьаллиг цхьаъ. ХӀунда аьлча Ӏаишата дийцина долуш долчу хьадисехь, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, буьйсанна дукха сов чӀогӀа Далла Ӏибадат деш Ӏуьйкъана а хӀоттий, пайхамар Ӏибадат дукха сов чӀогӀа дарна, цо шен дегӀан ницкъ дукха сов чӀогӀа барна вай пайхамар когаш бестара аьлла. Ӏаишата элира аьлла-кх: «Я Расулаллах, Дала массо а къиношна дӀаяхана заманна а, тӀаьхьа тӀейогӀу заманна а Дала хьуна гечдина а хилча, оцу кепара чӀогӀа ахь хьайн дегӀан ницкъ ца бича мегар дацара? ХӀунда бо ахь хьайн дегӀан сел чӀогӀа ницкъ?» аьлча, пайхамар оцу кепара Дала шена дика дина хилча, ткъа Далла хастам беш волуш волу Делан дика лай хила ца веза ша олуш хиллера аьлла Ӏаишата. Цундела суннат Ӏамал, нафал Ӏамал ярехь савалар, пайхамар суннатах и суннат хилар цхьа а шеко йоцуш ду. Цундела оцу хьадисул къудсина а, оцу хьадисул къудсехь вай тӀенисвеш дерг хӀун ду? Дала муха аьлла, Далла дукха езаш ерг, шена уггар дукха езаш йолчул Ӏамал, ша парз йина йолчул Ӏамал ю, цул тӀаьхьа: «ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل», аьлла-кх, шен лай дӀа ца туьллу хьуна шена герга хиларх суннат Ӏамалшца. Оцу суннат Ӏамалшца шена герга хила волало иза аьлла. Парз Ӏамал хӀетте-витте Дала хьуна тӀейиллина ма ю, цундела оцу суннат Ӏамалца шена герга хила и шен лай волавелча, ша реза волчуьнга бен бӀаьрг ца хьажабо хьуна цо, ша реза волчуьнга бен ла ца дугӀу хьуна цо, ша реза волчуьнга бен дӀа ца хьожу хьуна иза, ша реза верг бен ала ца олу хьуна цо, ша реза волчуьнга бен куьг ца кховдадо хьуна цо, ша реза волчуьнга бен ког ца ловзу хьуна цо аьлла, тӀаккха иштта аьлла пайхамар. Цундела оцу тӀарикъат дахьаш баьхкина болчу эвлаяийн а, церан тӀаьхьа безна болуш болу нехан а гӀиллакх хӀун дара аьлча, Ӏамалехь савалар, суннат Ӏамалехь къаьстина чӀагӀбалар а, кӀаргбалар а, иза церан гӀиллакхех гӀиллакх дара хьуна, хӀунда аьлча и гӀиллакх царна хьакховдийнарг а, и гӀиллакх царна Ӏамийнарг мила хилла аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар хилла дера. КхоьттагӀа долуш долу гӀиллакх хӀун дара церан аьлча, «عدم غفلتهم عن ذكر الله تعالى», Дела хьахорах уьш гӀопал ца хилар. Мичча хенахь а Дела хьахорах уьш гӀопал ца хилар. «وعن الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس جلسوه», шаьш охьахевшина болуш болу цхьана мажлисехь элчанна салават ца дуьллуш хьала а ца гӀовттара хьуна уьш. ХӀунда аьлча, тӀаккха пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла цу хьокъехь: «لا يجلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم تره، أي تبعة ونقصا», аьлла. Кхана догӀу долчу къематдийнахь шайна эшам биний бен хьалагӀовттар бац хьуна нах, шаьш вовшах кхаьччу меттигехь цара Дела а ца хьахийнехь, цара шайн пайхамарна салават а ца диллинехь, къематденна шайна эшам болуш бен хьалагӀовттар бац хьуна уьш аьлла пайхамар. Цундела пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, иза и бохуш хилча, цуьнан маьӀна хӀун ду? Пайхамар а, цуьнан асхьабаш гулбелла йолуш йолу меттиг а цӀаллиг цкъа дӀаюхуш ца хилла хьуна, цара Дела хьахийний бен, цара пайхамарна салават диллиний бен. Цундела оцу тӀарикъата, тӀаккха оцу тӀарикъата охӀла болуш болчу нехан, оцу тӀарикъат лелош болуш болчу нехан Ӏадат хьалха а хӀун дара, тахана а хӀун ду, хӀинца вай дӀа тидам а бина хьовсича, вай махкахь долуш долу тӀарикъаташ, вай эвлаяаш вайна битина болуш болуш болчу нехан тӀехь нийса пайхамар и некъ хилар шеко йоцуш, вай цунна тӀе нисвеш дерг хӀун ду, цхьа мажлис яц тахана, тӀаккха Дела хьахош йолуш йолу тоба вовшах кхаьчча, Дела ца хьахош уьш хьалагӀовттуш я пайхамарна салават ца дуьллуш цхьаллиг цхьа мажлис яц. Цундела кхин хӀумма а ца хилча, иза а билгал долура вайна элчан суннатах и хилар, тӀаккха цхьа а шеко а йоцуша, Далла а, пайхамарна а езаш йолуш йолу мажлис и хилар. ХӀунда аьлча пайхамара кхечу дашехь а аьлла дера: «ليس يتحسر أهل الجنة إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله فيها». Кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсамане охӀла, ялсамане чу баханчул тӀаьхьа а цхьанна а хӀуманна дохко бойла хир бац-кх уьш цхьа хӀума доцучунна, аьлла-кх пайхамара. Уьш дохко бойна болуш долу и цхьа хӀума хӀун дара аьлча, Дела а ца хьахош шаьш дӀаяхийтина йолуш йолчу минотна а, сахьтана а оцунна дохко бойр бу уьш, кхидӀа мел йолуш йолуш йолу массо а хӀуманна а дохко бойр бац уьш. Цундела тӀаккха оцу къамелаца, оцу элчан къамелаца там беш долуш долу цхьа къамел хьахадала луур ду вайна. Дала къайле тойойла цунна, Илсхан-Юьртара шайхо дийцина долуш долу къамел ду иза. Оцу къамелехь а цо вайна хьахоуьйтуш дерг хӀун ду аьлча, кхана догӀу долчу къематдийнахь, тӀаккха адам стенна тӀехь дохко дер ду. И гайтина-кх цигахь оцу шен къамелехь Хьажас. Цхьана Ӏеламнах гулбелла а болуш, цига кхайкхина Хьажа а волуш, цигахь уггар дика хууш болуш болу Ӏеламнах а гулйина, оцу Ӏеламнахана юкъера ворхӀ хаьржина, царна юкъера кхоъ хаьржина, оцу кхаанна юкъера уггар дика хууш волу цхьаъ хаьржина, хаттарш дина хиллера аьлла цигахь. И хаттарш дича, цара цигахь юкъадиллина долуш долу хаттар муха хилла олура баккхийчара: стигалахь Делан дукха хӀун ду техьа, лаьтта тӀехь Делан дукха хӀун ду техьа, кхана догӀу долчу къематдийнахь маьхьшар арахь а дукха хӀун хир ду техьа аьлла, и хаттар дича, оцу Ӏелам стага жоп делла хиллера цигахь аьлла дуьйцура баккхийчара. Стигалахь вайна ма-хаъара Делан маликаш дукха ду-кх, аьлла хиллера цо. Лаьтта тӀехь Дала кхоьллина долуш долу Делан Ӏалам дукха-дукха, баш-баш долуш долу Ӏаламаш. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала маьхьшар арехь гӀовттича, Делан халкъал дукха хӀума хир дац аьлла, иштта жоп делла хиллера аьлла оцу Ӏелам стага. Цо и жоп делча, о, жоп хила вайна, жоп хила вайна аьлла, нахера гӀовгӀанаш а йойла хиллера аьлла, циггахь Ӏаш волуш волу Хьажига, Хьажа, хьан дуй цу тӀетоха хӀумма а аьлла хаьттина хиллера олура. Ӏелам наха аьлла долуш долчу хӀуманна тӀетоха хӀумма а дац шен аьлла хиллера Хьажас. Цхьаъ доцуш-м хир ма вац хьо аьлча, дера цхьаъ доцуш ма вац ша аьлла хиллера цигахь. ХӀун ду алахь аьлча, стигалахь Делан маликаш дукха ду эла вайга оцу Ӏелам стага. Ӏелам нах стигалахь Делан маликаш дукха ду боху аша, харц дац шу иза аьлла хиллера Хьажас. Делахь оцу стигалара маликийн Ӏаламана а, лаьтта тӀехь Дала мел кхоьллина долуш долчу Ӏаламана а, хӀора минотехь а, хӀора сахьтехь а Дала тӀебалхош лаьтташ болчу Делан къинхетамал дукха хӀума дац шуна стигалахь, элира Хьажас. Лаьтта тӀехь Делан Ӏалам дукха ду боху аша, хьайбанийн Ӏалам а, адамийн Ӏалам а, акхаройн Ӏалам а, тӀаккха кхин йолуш йолчу хӀуманийн Ӏаламаш а, уьш дукха ду боху аша, Дала кхоьллина долуш долу. Иза а халкъ харц дац шу. Делан Ӏалам дукха ду лаьтта тӀехь, элира Хьажас. Делахь оцу уггар жимачу Ӏаламана а, уггар доккхачу Ӏаламана а, оцу лаьтта тӀехь Дала оцу шен Ӏаламашна латтош долу Делан рицкъанал дукха хӀума дац шуна лаьтта тӀехь, элира Хьажас. Кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу маьхьшар арахь жинийн Ӏалам а, адамийн Ӏалам а гулла а дина Дала хьисап дечу дийнахьа оцу маьхьшар арахь Делан халкъал дукха хӀума хир дац боху аша, Ӏелам нах. Дера иза а харц ма дац шу, элира Хьажас. Делахь кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу Делан халкъал дукха хӀун хир ду хаьий шуна? Оцу Делан халкъера долуш долу байтамал бохуш долу дош дукха хир ду шуна, оцул дукха хӀума хир дац шуна кхана догӀу долчу къематдийнахь, элира Хьажас. И байтамал бохуш ерг хӀун ду аьлча, дохковалар дош ду-кх иза. Делахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь дика динарш дохкобойр бу шуна, элира Хьажас. Кхана догӀу долчу къематдийнахь гӀо динарш дохкобойр бу шуна, элира Хьажас аьлча, делахь, Хьажа, гӀо динарш шаьш динчу гӀон бойр бара дохко, дика динарш хӀунда бойр бу техьа дохко аьлча, и дика кхин а алсам дина далара оха, кхин а алсам хӀунда ца дира техьа и дика аьлла, оцунна бойр бу уьш дохко, аьлла хиллера Хьажас олий, иза олура баккхийчара. Цундела кхузахь а пайхамар билгалдеш дерг хӀун ду? «ليس يتحسر أهل الجنة», ялсаманин ахӀл цхьана хӀуманна дохкобовлуш, гӀайгӀане болуш хир бац уьш кхана догӀу долчу къематдийнахь, «إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله فيها», шена чохь Дела а ца хьахош, шаьш дӀадахийтина долуш долу оцу сахьтана, оцунна дохкобовлуш хир бу уьш, оцунна сагатдеш хир бу уьш, кхидӀа долуш долчу хӀуманна цхьана хӀуманна гӀайгӀане хир бац уьш аьлла. Цундела оцу тӀарикъат ахӀлунах болуш болчу нехан, тӀарикъат лелош болчу нехан гӀиллакх, и хӀун гӀиллакх дара аьлча, пайхамар аьлла долуш долу, тӀаккха шаьш охьахевшинчу меттигахьа, Дела а ца хьахош, пайхамарна салават а ца дуьллуш, хьалагӀоттуш дохкобовлар хир ду царна кхана догӀу долчу къематдийнахь. Цул совнаха и Дела а ца хьахош, шаьш дахийтина долуш долуш долу цхьана сахьтана а дохкобойр бу уьш бохуш долу оцу пайхамар гӀиллакхана тӀе а доьгӀна, оцу тӀарикъат ахӀлуна гӀиллакх хӀун дара аьлча, Дела хьахор дукха хилар, пайхамарна салават диллар дукха хилар, Дела хьахораха шайн ницкъ кхоччу барамехьа гӀопал ца хилара, иза а оцу тӀарикъат гӀиллакхах гӀиллакх дара хьуна. Цул совнаха а Дауду ТӀаи бохуш цхьа воккха Делан шайх хилла, эвлаяъ хилла, оцо хӀун олуш хилла аьлча: «كل نفس تخرج من الدنيا عطشانة إلا نفس الذاكرين». Кху дуьнен чохь мел долуш долуш долу са хьагах долуш дер ду-кх аьлла-кх цо. ДегӀа чуьра ша хьаладовлу заман чохьа кху дуьнен чуьра мел долуш долуш долу са хьагах долуш дер долуш ду хьуна дегӀах ара цхьа нах боцчера. И са хьагах доцуш шайна чуьра са араден долуш болу нах, уьш муьлхаш бу аьлча, «إلا الذاكرين الله» аьлла-кх цо. Дела хьехош болуш болу нах, оцеран синош хьагах хир дац хьуна аьлла. Уьш массо а хӀуманах дузарха а, тӀаккха маларха а, кхачам а хилла, хьаладен долуш долу синош уьш муьлхаш ду аьлча, Дела хьехош долуш долу синош ду аьлла, веза хилла волчу Дала вай а и Дела хьехош долуш долу синойх дойла вай синош. Цундела кхечу эвлаяо а, Сабит ибн ал-Баннани бохуш волуш волу воккха эвлаяъ хилла яра, хӀокхо хӀун олуш хилла: «إني لأعرف متى يذكرني الله تعالى». قيل له: فكيف ذلك؟ Шена-м хаьа, ша Дала маца хьахаво аьлла хӀокхо. Далла ша дага маца вогӀу хаьа шена, Дала ша маца хьахаво а хаьа шена. И муха ду аьлча, «إذا ذكرته سبحانه وتعالى ذكرني», аьлла-кх. Ша и Дела хьахочу заман чохь Дала ша хьахавойла хаьа шена аьлла. Оцунна далил а, оцунна бух а хӀун бу аьлча, Къуръан чохь Дала боху-кх, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «فاذكروني», ша хьахаве аша, «أذكركم», ас шу а хьахор ду шуна боху Къуръан чохь Дала. «فاذكروني», ша хьахаве аша, ша дагаваийта аша. Аша ша хьаха а вахь, шуна ша дага а вагӀахь, ша шу а хьахор ду шуна, шена шу дага а догӀур ду шуна боху Дала. Цундела эвлаяаша олуш хилла аьлча, вайга Дела хьахош йоккхуш йолуш йолу зама алсам яккха, Дела хьахаве вирд даккхарца а, вовшах кхетта тобанца охьахаарца а, Дела хьахаве бохуша, вайга оцу хӀуманна тӀехь эвлаяаша вайга деш долуш долу весеташа шен маьӀна долуш хилла-кх иза. ХӀунда? И Дела вай хьахош хилча, оцу Дала вай хьахор долу дела. И Дела вайна дагавогӀуш хилча, оцу Далла вай дагадогӀур долу дела. Оцу Далла вай дагадогӀуш хилча, дуьненахь а, эхартахь а вайна хӀума оьшур доцу дела. ХӀунда аьлча, масала, дуьненан хьесапехь вай масал далийча, хьуна хьо цхьана паччахьан, цхьа дуьненан хьоладена хьо вевзаш хилча, хьуна и дагавогӀуш хилча, хьуна и дагавеа, цунна хьо дагавогӀийла хьуна хууш хилча, шортта хьуна дала цунна дуьненан даьхни а хилча, бахам а хилча, хӀума а хилча, хьажахь, оцу хьенехко хьо хьехавора хьуна, цунна хьо дагавогӀура хьуна, цунна хьо дагахь ву хьуна аьлча, син паргӀат хир вара-кх хьо, делахь со вицвина Ӏаш вац-кх иза, цунна со дагавогӀуш хилча, цо сан гӀуллакх тадийр ду-кх, цо сан гӀуллакх нисдийр ду-кх аьлла, дуьненан хьесапехь вай кица далийча, иштта ду-кх цунна маьӀна. Ткъа муха хир ду хьан хьал, дерриг Ӏалам, массо а Ӏалама а паччахь а волуш волу, Ӏаш волу хьайн Далла хьо дагавогӀуш хилча, цо хьо вицвеш ца хилча? Цундела и хала дац хьуна аьлла-кх пайхамара. Оцу Далла хьо дагавогӀийла хьо лууш валахь, оцу Далла хьо виц ца лойла хьо лууш валахь, и Дела виц ма ве ахь, и Дела хьахаве ахь, тӀаккха оцу Далла хьо дага а вогӀур ву хьуна, тӀаккха оцу Дала хьо шена гергахь хьаха а вийр ву хьуна. Хьадисул къудсехьа Дала ма-аллара, тӀаккха ша шен лай хьахаво, цо ша хьахочу заман чохь. Цо ша цхьаъ волуш ша хьахийча, ша цхьаммо хьахаво иза. Тобанца цо ша гул а велла хьахийча, цунна тобанал гӀолехь йолуш йолу тобанах хьахаво ша иза аьлла-кх Дала хьадисул къудсехь. И муьлха тоба яра аьлча, маликийн тоба яра иза аьлла. Цундела иштта и Дела хьахорах гӀопал ца хуьлу шайн ницкъ кхоччу барамехьа, Дела хьахор тӀехь къахьегара а оцу тӀарикъатнехан гӀиллакхах гӀиллакх дара хьуна иза. ДоьйтталгӀа долуш долу гӀиллакх хӀун дара аьлча, оцу тӀарикъатнехан: «دقة قلوبهم وكثرة بكائهم», церан дегнаш дутӀа хилар дара хьуна, церан дегнаш кӀеда хилар дара хьуна, дог кӀеда хилча, бӀаьрг дукха белхар а дара хьуна. Белхар дукха дара хьуна церан Делах кхоьруш. ХӀунда? «لتفريطهم في حق الله تعالى». Делан агӀонгахьара шаьш ледар дуйла хууш. Делан агӀонгахьара хила ма-деззара шаьш нисделла доцийла хууш. ХӀунда аьлча вай хьалха а элира, Дела алсам вевзаш болу нах даимна а уьш Делах кхерар алсам долуш хилла. Делах ца кхерар алсам долуш болу нах даимна уьш Ӏеса нах хилла, хӀунда аьлча царна Дела ца вевза дера. Уггар чӀогӀа Дела вевзаш верг вай умматехь мила хилла, вай пайхамар хилла, цундела уггар чӀогӀа Делах кхоьруш верг и хилла. Вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа элчан асхьабаш хилла Делах кхерар чӀогӀа долуш, хӀунда пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа Дела вовзар царна алсам долу дера. Цул тӀаьхьа царел баьхкина болуш болу Делан цӀена шайхаш хилла, эвлаяаш хилла, устазаш хилла, Делах кхерар алсам хилла церан, хӀунда аьлча Дела царна вевза дера. Цул тӀаьхьа Дала шайна Ӏилма делла болуш болу Ӏелам нах хилла, хӀунда аьлча Къуръан чохь а Дала боху дера, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، «إنما يخشى الله من عباده العلماء», аьлла Къуръан чохь Дала. Баккъала а кхера ма-беззара Делах кхоьруш берш, уьш муьлш бу аьлча, Ӏелам нах бу хьуна уьш аьлла Къуръан чохь Дала хьастина дера. Иштта оцу макъамехьа Абу Бакр Сиддикъ хилла хьуна, Ӏумар хилла хьуна, Абу Дарда хилла хьуна, И санна болуш болуш волу и элчан асхьабаша Делах кхерар чӀогӀа долуш хилла уьш. Цул совнаха церан гӀиллакхех гӀиллакх хӀун дара аьлча, نصح بعضهم بعضا, вовшийн хьехам бар дара хьуна церан гӀиллакх. فكان الكبير لا يتكدر من نصح الصغير له وبالعكس. Воккхачун новкъа ца хетара хьуна аьлла-кх, жимачо шайна хьехам бича, жимачун новкъа а ца хетара хьуна аьлла, воккхачо шайна хьехам бича. ХӀунда аьлча хьажийн къамелехь деана ду-кх, бераш, жимачо воккхаверг ларалаш, сол хьалха дуьнен чу ваьлла ву-кх хӀара, сол хьалха Делан пайхамар вевзина-кх кхунна, сол хьалха ламаз дина-кх кхо, марха кхаьбна-кх кхо, Дела сол хьалха вевзина-кх кхунна аьлла, жимачо воккханиг ларалаш, воккхачо жиманиг ларалаш, сол тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла ву-кх хӀара, сол а къинойх Далла гергахь кӀезиг ву-кх хӀара, къинош кӀезиг дина ву-кх хӀара алий, тӀаккха воккхачо жиманиг ларалаш, аьлла, пайхамар хьадисан тӀедоьгӀна аьлла къамел ду иза, хӀунда аьлча пайхамар муха аьлла: ليس منا, шен умматах вац-кх, من لم يوقر كبيرنا, воккханиг ца леринарг а, ومن لم يرحم صغيرنا, жимачух къа ца хеттарг шен умматах вац аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цундела иштта дара хьуна церан гӀиллакх. ЯлхитталгӀа долуш долу гӀиллакх хӀун дара аьлча, شدة خوفهم من الله تعالى أن يختم لهم بسوء. Делах кхерар чӀогӀа дара хьуна церан. Делах кхерар чӀогӀа дара хьуна церан. Са долу заман чохьа, тӀаккха шайн са далар ийманехь ца хиларна кхоьруш. ХӀинца хӀара шадерг а, хӀара гӀиллакхаш, хӀара тӀарикъат гӀиллакхаша, хӀорш вай хӀунда дуьйцуш ду аьлча, пайхамар гӀиллакхаш хӀорш хилла дера. ХӀинца тахана тӀарикъат динехь цхьа бух бац ала гӀерташ, дин хӀун ду ца хууш болуш болу нах, дина а, Дела а мостагӀа болуш болу нах, хӀара тӀарикъат бехдан гӀерташ, тӀарикъатан тӀе хӀума таса гӀерташ, и хьулдан гӀерташ, адамийн хьекъал цунна тӀе ца кхиийта гӀерташ, тӀаккха хӀуманаш лелош болуш болу нах бу-кх вайна ма-хаъара. Цундела хӀара тӀарикъат, тахана вай хьадуьйцуш долуш долу гӀиллакхашка вай хьаьжча, пайхамар гӀиллакхаш чуьра и хьаэцна хилар, пайхамар лелийнарг бен тӀарикъатехь деана ца хилар, пайхамар некъ тӀарикъат хилла хилар, и хоуьйтуш Ӏилманца, цундела хьадахьаш, цундела дуьйцуш ду вай хӀара. Амма кхидолуш долуш долу къамелаш, масала, тӀаккха цара мегар дац бохуш хилла долуш долу хӀуманаш, и мегаш хилар, шарӀехь церан бух хилар, уьш шадерш а шен-шен заман чохь а царна тӀекхочур ду вай, тӀаккха уьш дийцар ду вай. Цундела хӀинца цкъачунна вай тахана дӀадовзуьйтуш дерш хӀокху дарсашкахь хӀун ду аьлча, муха дара и тӀарикъат лелош болуш болчу нехан гӀиллакхаш, хӀун дара цара лелош дерг, мичара хьаэцна дара цара, бух хӀун бара церан аьлла, и довзийтарна дуьхьа дуьйцуш ду вай хӀара. Иштта кхин хӀун дара церан гӀиллакхах долуш долу гӀиллакх аьлча, ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم أن يكون أحدهم هينا لينا ينقاد للصغير كما ينقاد الجمل. КӀеда-мерза хилар дара хьуна церан гӀиллакхах долуш долу гӀиллакх. Дукха муьтӀахь волуш, кӀеда-мерза волуш, эмкал ахь юьхь лаьцна лелош йолуш йолу эмкал муха ю, оцу кеппара и эмкал шен дена муьтӀахь хиларе терра, вовшийн муьтӀахь болуш, вовшийн лераме болуш, воккхачо жимачуьнга аьлларг мегаш, жимачо воккхачуьнга аьлларг мегаш. ХӀунда аьлча Илсхан-Юьртарчун къамелехь а муха олуш хилла Хьажас: бераш, шул а халаниг а вац шун вовшийн, шул а атта верг а вац шуна, олуш хилла-кх. Оццул чӀогӀа вовшийн лерам болуш хилалаш, оццул чӀогӀа вовшийн дезаш а хилалаш. ХӀунда аьлча хала бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, оццул чӀогӀа шу вовшийн бехке ду шуна, вовшийн шу ца хилча йиш яц шуна. Амма вовшийн хала ма хилалаш. Вовшийн шаьш лело хьо чу вахча, хьан йолуш йолу туьха-сискал, и мел гӀийла елахь, и мел кӀеззиг елахь, тӀаккха оцунах букъ ца тухуш, оцунна куралла ца еш, тӀаккха оццул вовшийн атта хилалаш, шайн вовшийн долуш долу хьашт вовшийн олуш хилалаш, олуш хилла Хьажас. Кхин хӀун олуш хилла аьлча, Хьажин къамелехь бераш олуш хилла-кх Хьажас: Дала мел ваийтина волуш волу шайх-эвлаяъ ша ма-варра, аша къобалвеш вацахь, шех доцуш мискъазарратал хӀума а дац шу, аьлла-кх Хьажас. Дала мел ваийтина волуш волу шайх-эвлаяан, устазан тӀехь некъ беш волуш волу мурид, шу вовшийн дукха ма-дезара, шуна уьш безаш бацахь, ТӀаккха а шех доцуш хӀума а дац шуна шу аьлла хьажа. Цундела эвлаяаша беана болуш болуш болу некъ хӀун хилла аьлча, адамаш къестадар ца хилла, адамийн ойла гулъяр хилла, адамийн уьйр гулъяр хилла, церан ойла таяр хилла, и хилла эвлаяийн некъ. Цундела Фудайл ибн Ӏияд бохуш волу, оцу Делан цхьа воккха эвлаяъ хилла яра, кхо муха олуш хилла аьлча: «خوف العبد من الله على قدر معرفته به». Делах кхерар барам, Делан лай муха хир бу аьлча, и Дела шена вовзар барамехь хир бу олуш хилла-кх цо. Дела шена вовзар барамехь вай Делах кхера йиш яц. Цундела вай хьалха ма-аллара, Дела алсам мел вовза а, Делах кхерар алсам долуш, Дела кӀезиг мел вовза а, Делах кхерар кӀеззиг долуш. Иштта дара хьуна церан гӀиллакхаш. «ولينوا في يد إخوانكم», олуш хилла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шайн бусалба вешин куьйгахь кӀеда хилалаш, цара царна кӀеда-мерза хилалаш, шога ма хилалаш олуш хилла, хӀунда аьлча Къуръан чохь а Дала пайхамаре боху дера: «ولو كنت فظا غليظ القلب», хьо шога хиллехьара, цара царна кӀоршаме хиллехьара, хьо дог чӀогӀа долуш хиллехьара оцу хьайн асхьабашца, асхьабаш боцчаьрца, кхидолуш долуш долчу адамаца а хьо шога хиллехьара, хьо дог чӀогӀа долуш хиллехьара, хӀун хир дара хьуна? «لانفضوا من حولك», хьуна гонахьара дӀабевр бара хьуна уьш, аьлла Къуръан чохь Дала. Цундела оцунна тӀедоьгӀна пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, хьахаийтинарг а, эвлаяаша цаьргара хьаэцнарг хӀун хилла, вовшийн кӀеда-мерза хилар, вовшийн безаш хилар, вовшийн лоруш хилар и хилла. Иштта церан гӀиллакхех гӀиллакх дара хьуна: «رؤية محاسن الناس والتعامي عن مساويهم». Вовшийн диканаш гар, вон дерг вовшийн хьулдеш хилар, дика дерг вовшийн гучудоккхуш хилар. Хьан мел лакхара гӀиллакх ду иза, пайхамар гӀиллакх ду иза, тӀаккха эвлаяийн гӀиллакх ду иза, хӀунда аьлча эвлаяийн къамелехь а муха деана, тӀаккха бераш вовшийн цӀандеш хилалаш, хьайн бусалба вешин бӀе бехказло ялае аьлла олург хьажа. Цхьана стагах, хьайн бусалба веших хьайна цхьа хӀума хезча, ледара долуш долу хӀума, цуьнгахь хила там боцуш долуш долу хӀума хьайна хезча, бӀе бехказло ялае. ХӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа стаг тӀе а веана, хьенехкера хӀара а, важа а даьллера аьлла шега кеджа, пайхамар хӀун олуш хилла: «ХӀан-хӀа, даьлла хир дац хьуна цуьнгара. ХӀан-хӀа, иштта дина хир дац ахь, иштта дина хир дац ахь». Маситта бехказло ялайора аьлла пайхамар и бехке ца ван гӀерташ. Цундела оцу тӀарикъат гӀиллакхах гӀиллакх дара хьуна, вовшийн тӀаккха бехке ца бар, вовшийн диканаш хьахадар, вовшийн дика хьулдеш хилар. ХӀунда аьлча Илсхан-Юьртарчун къамелехь деана олура баккхийчара, тӀаккха бераш сакхт доцуш ваша ма лахалаш, ваша воцуш дуьсур ду шу аьлла олура. Тахана шен царна цхьацца сакхт доцуш, цхьацца ледарло йоцуш цхьаллиг цхьаъ ца хуьлу, амма дин гӀиллакх, элчан гӀиллакх, эвлаяийн гӀиллакх и хӀун ду аьлча, и сакхташ хьулдар, тӀаккха оцу сакхташна вовшийн гечдеш хилар, уьш гучудохуш ца хилар, иза тӀарикъат гӀиллакхах гӀиллакх дара хьуна. 26-гӀа долуш долу гӀиллакх: «ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم كثرة أدبهم مع من علمهم سورة أو آية من القرآن وهم أطفال». Шайна Къуръанах я Ӏилманах шайна хӀума Ӏамийна волуш волчу стагца дукха чӀогӀа цунца гӀиллакх хилар. Дукха чӀогӀа царца лерам болуш хилар. ТӀаккха оцу кепара чӀогӀа царца лерам латтабар иза а элчан гӀиллакхах хилла хьуна, хӀунда аьлча Турпал-Ӏелас а олуш хилла олий, Дала декъала войла тхуна хьехна волуш волу ӀабдулгӀапурас олура, и даимна а далуш дара иза. «من علمني حرفا واحدا», аьлла олура цо Турпал-Ӏелас: «إني عبد من علمني حرفا واحدا», динах шена цхьа хьарп Ӏамийна волуш волчу стагана лай хир ма вара ша олуш хилла-кх Турпал-Ӏелас. «إن شاء باع، إن شاء استرق، إن شاء أعتق», олура аьлла. Шена лаахь вухкур ву цо ша, шена лаахь лай вина лоцур ву цо ша, шена лаахь лай ца веш хьалха а вуьтур ву ша, оццул чӀогӀа бехке ву шена динах цхьа хьарп Ӏамийна волуш волу стаг олий, Турпал-Ӏелас олура олий, жайнахь иштта яздина ду иза, вай баккхийчу Ӏеламнаха хьахадора иза. Цундела шайна хьехна волуш волчу стагца лерам хилар иза а элчан асхьабийн гӀиллакхах, вай эвлаяийн гӀиллакхах гӀиллакх хилла, хӀунда и ша долуш долу гӀиллакх мичара хьан ду аьлча, Къуръан чохь Дала шен хьокъехь аьлла волуш волу вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим», боккъала а хьо хӀай аьлча, дукха доккха хилла долуш долчу, деза хилла долуш долчу гӀиллакх тӀехь ма ву хьо аьлла, Къуръан чохь Дала хьан гӀин долуш долу, элчанехь долуш долу оцу гӀиллакхах хьаэцна, оцу элчан гӀиллакхаш тӀехь догӀа а доьгӀна, оцу элчан гӀиллакхаш тӀехь летташ долуш, оцу элчан гӀиллакхаш тӀехь дӀагӀур долуш долу, тӀаккха долу тӀарикъат ду тахана вай махкахь вай эвлаяаша кхайкхинарг а, вай лелош дерг а, вай лелон дерг а, вай тӀаьхьарчу тӀаьхьено лелон дерг а. Цундела веза хилла волчу Дала Ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай, Ша реза воцчух дӀахьовзадойла вай. Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна, Шен эвлаяаш безар лойла вайна. Таханлера къамел кху тӀехь хадор ду вай. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллах. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах.